Na ureuëng gasien sampéng rumoh teuh. Nyan beuneuteupeu syeuruga geutanyoe. Na keuluwarga-keuluwarga geutanyoe gasien, fakir. Nyan syeuruga geutanyoe. Bék meusigak tadi. Ithée lé gob geutanyoe Banda Aceh tuan tanah. Tuan takue. Kaya. Cara lheueh ngon tangieng brok jak peubloe udeueng, udeueng brok. Hah? 20 mètè jak ka payah treun péh-péh con batèe, péh purui tangieng baru item jak. Nyan abang i Banda Aceh meusigak keu hikaya. Hah? Meeting ngon gubernur, ngon kapolda, hah? Ngon panglima nyan ngon geuh. Ureuëng-ureuëng rayeuk lah. Hah? Tapi adoe geuh ataupun adoe yah geuh apa geuh, buet u. Buet kaya geutanyoe hana jikubur. Beukaya bék, nyoe lagée nyan sang leubeh gét bék kaya tu. Nah, jadi, geutanyoe tawasiet bak peurumoh teuh, tapeurintah bak peurumoh, sayang keu ureuëng gasien. Na syedara droe nyang gasien, sayang. Ha, na aneuk-aneuk yatim, eh? Aneuk keumuen ka yatim, ha, teutangga ka, meunan cit teutangga geutanyoe, nyoe beusayang geutanyoe. Seumoga Allah Subhanahu Wa Taala neukumpolkan geutanyoe, singoh neukumpolkan droeneuh, tapeugah bak peurumoh teuh, bak aneuk teuh, beuseuta ureuëng nyan dalam syeuruga singoh. Salah saboh doa Rasulullah, Rasulullah kan neumeudoa beusyeuruga beusama ureuëng fakir. Ureuëng gasien le that yum bak Rasulullah. Bak geutanyoe hana yum, nyoe ureuëng gasien, nyoe gasien meukuwie lam tapéh. Nyoe kaya, mulia bak waréh, ya. Nah, geutanyoe lagée nyan. Ban lipéh, jayéh bak mata. Sapeue han lagu teuh bak ureuëng gasien peugah haba. Eh? Sabab gasien, tapi si meunyoe ureuëng kaya. Eh? Nyang kon-kon ipeugah nyoe cit. Meunyoe ureuëng gasien peugah haba, padahai cit 12 paih, kon paih, 12 paih. Beutôi that, teuma kana ureuëng-ureuëng ranté, han lagu suara. Ka treun keudeh kah, han kabi peundapat kah, cit reuloh gob-gob mandum ka treun keudeh. Kah? Lagée nyan ata geupeugah lé ureuëng tuha geutanyoe. Oh, akhé masa geupeugah. Meupeugah-peugah, meupeugah-peugah, meungui-ngui sabe-sabe tari, geupeugah. Meubri-bri sabe-sabe kaya. Meupeugah-peugah sabe-sabe malém. Meukhém-khém sabe-sabe muda. Meunan. Eh? Geutanyoe hana peue teuharab nyoe gasien teuh. Talakée mutang hai bi pike ju hana ngon tabayeue. Ha, ka? Ka lagée nyan saba-saba ju. Nyoe di antara awak droen ka na nyang na alami lagée nyan. Na, pasti na. Padahai abang ni rayeuk sari jabatan. Eh? Tapi roh teupeu mantong mukat boh kayée, buah-buahan ngon grek. Ha, kadang na abang ni supermarket jih. Iron ka keuh mini market berjalan. Nyoe teumpat beucoba inan bak lampu stop ka keuh iron musibah. Ya, ka? Sabar, sabar beliau ni. Ha, sabar. Eh? Kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Putus asa. Eh? Meunyoe kheun Surya Paloh, masih ada hari esok. Kena watée jameun, watée wahai na calon ke ya, masih ada hari esok. Ka? Mai tanyoe bék jih, bék. Hari ini bayar, besok gratis. Besok, besok lom, sabe-sabe mustakbal abadan keu lam bahasa Arab. Hmm? Sabe-sabe besok. Tajak singoh mantong besok lom, tajak lusa besok lom. Nah, ka? Jadi nyan lah peurintah keu peurumoh. Bayang, adik, adinda, walaupun ka lapan boh aneuk, beulagée phon jih ngon peurumoh tu. Aneuk ka lapan boh, tapi intai lé gob harmonis that, lagée glueh ceugut ôn kayée muda. Teuséh-séh, teuséh-séh dua tu. Baik, tengok baru lhée boh aneuk, ka saboh saho ulée nyang teuh. Baik. Sehidup semati. Ka meunan lôn peugah, hanya mautlah yang dapat memisahkan kita berdua. Ayo dak peugah apa je mu. Eh? Nyoe yue bak peurumoh seumayang. Eh? Yue bak peurumoh puasa. Yue bak peurumoh peuingat zakeuet. Jaga hak-hak ureuëng miskin. Jaga hak-hak aneuk yatim, jaga hak-hak tetangga. Ngon tetangga nyoe brat. Walaupun tetangga geutanyoe kon Islam. Sangkilat tetangga. Kafirin bih. Kafé jép bih. Tetangga geutanyoe kon ureuëng Islam. Na hak cit. Yahudi tetangga teuh. Teutap harus toleransi geutanyoe. Nyang keujeuet keu ureuëng Islam bék keu peugah-peugah toleransi keu kamoe Islam. Ka peuteupai kuasa cikoh jak keudeh. Muphom itu toleransi. Hah? Boh ya peurunoe ureuëng tuha-tuha aneuk meunyoe nyan ya peugah bak Islam. Iya peuteupai kuasa jak keudeh. Muphom itu toleransi. Adak kafé sampéng rumoh teuh, jih harus tahargai, tapeumulia, tapeumuliakan, tapeumulia kafé, tapeumulia selaku tetangga jiran. Ka? Ka. إن الله وملائكته يصلون.